Christmas sa ating mga kababayan, mga OFW at mga ka-farmers. At ito, langapin mo. Napakasarap. Ice cream with Valentine's from Europe. Grabe guys. Oh. Parang bilis. Parang ladies drink. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. Yan, yan. Ikariman mo eh. Microphone. Ganda pag may ilaw. Ilagay mo sa doon lang mga sa baba. Yehey! Merry Christmas, Mami! Si Lola Pink guys, nanini. Merry Christmas! Wala, live yan tayo. Yan, yan. Parang di ka na kilala na. Kung sakali, Merry Christmas, everyone! God bless us all! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Love you, Jesus!
Christmas ang kong tanong. So, naay pa Christmas week ang akong santa. Regalo dahil. Oh, may regalo pa. Para kay Tatay Ili. Yo! Alitay! Picture ko na, picture ko na. Picture ko na. Ikaw sama niya, picture. Okay na, ano na? Sama ka ba? Sige. Kung sabi ako yung istorya tay. Salamat na inyo. Pinaskuha na ng bihasa sa ako. Papa mo nagkatay. Ikaw doon. Salamat na lang doon. Okay, sa pala nyo. Magkita ko na buhay pa kung ano. Love you tay. Salamat. Merry Christmas sa iyo. Okay. Thank you very much for the sharing of blessing. Thank you. Merry Christmas. Oh, Tita Wilma, Merry Christmas and Happy New Year from Irish. Oh, napaday gapon lang. From Irish. Thank you. Iris. Wow. Thank you very much, Iris, for sharing your blessings to Tita Wilma. God bless you always. Ingat ka natin. Another blessing from Iris to Ate Karen. Merry Christmas and Happy New Year. Ate Karen from Iris. Sure. Thank you, Rish. Pinasdahan ako. Yay! Another one. Blessings also from Mama to and Papa to Ate Karen. Merry Christmas and Happy New Year to lovable daughter. Thank you, Mama. Merry Christmas. Basta pa yan. Ay, Merry Christmas. So, ganyan. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you sa mga regalo nga natanggap namin galing sa inyo. Thank you. God bless you. Merry Christmas and Happy New Year to Tatay Lee. Yati na pag ay. Thank you sa mali, nagatag. Oh. From Tadipas family. Amo agi kantay. Matanan. Pamilya na mo. Salamat kayo. Wala pa. Teka. Picture ka. Picture sa picture. Ang sa may istorya ni Matay. Salamat doon na tagaan ko nyo ng pinaskuha ka na. Karoon na ako ang doon. Karoon na ako ang tuwi ka. 2025. Oh, salamat. Salamat na doon. Merry Christmas. Oh, salamat kayo. Merry Christmas and Happy New Year to Tito Juni. From Manoy and Manang Bibi. Wala na ako din mo agad dyan. Wala ka din ay. At tingay ka din eh. Sumay na sumay. Wala na ako din. O yung sumay mo sa. Pagkalo sa. Pagkalo. Message ito. Una-una sa lahat ay Merry Christmas sa ating tanan ng mga Tadipas family at iba pa. Camillo, Porfiado, Labarosa. Maraming salamat sa kay Manang Bibi, kay Manoy sa pamasko. Salamat. God bless you. God bless you always. Thank you. Lola! Ay, lapita na lang From si Lola. Irish. Lapita na lang si Lola. Ito na ba? Ito na ba kay Lola? Diyan lang ka ba? Iris. Agay, wala ka gani. Wala lang pa. Mag-mic pa gani ka. Oh, Yara, message. May ka ba? Oh, may istorya. Istorya Happy ka ba? na lang, happy na. Pero ma, Salamat. di naman siya katingog. Bye.
Bakit wala na yung blessing? Anak, kung saan malayo man ko. Salamat. Merry Christmas. Bakit iiyak? Relax na, relax lang. Relax, relax. Christmas na lang na. Ay, diha. Oh, no. Salamat po, Lula. Lula. Family, Kami Susi. Susi Ata. mo, kang susi mo. Pamilyan Lante. Picture nyo, picture. Church tayo. Salamat po na daw, Susi. Dodo. Oh, no. Si gusto ko yung si Juan. JJ Juan. Jericho. Isa ba na daw ba? Asel. Asel. Salamat po na daw. Ato na pinagkuhan ka ako. Salamat po na daw. Wala ka malute. Wala ka nila kalinte. Okay, ako nito ko hindi. Buhay pa ko sa kalibutan. Magkita nga punta. Kaya di ba maganila yung gapon nyo? Merry Christmas and Happy New Year to Tito Idmar from Dodongan TV. Dapat yan. Yay! Thank you. Oh. Christmas sa ating lahat. Maraming salamat. More blessings. Salamat po, Dio. Thank you. God bless you. Basta na lang natin. Nagmay na lang.